To apni khan dikhise ki kali laga video te etu juntu ami khan la sir Kasheto pra ki ki koise aru party manu khan pra ki ki bi koi kena ase. To etu laga upor te aru etia ami yate NDPP pra manu khan etia RPI etia bi ahi jaise. Etu laga upor te ami khan laga party president ke bi log pai ase. Sir, tine hoile to ekta hudibole mon thakise. Sir, keneka hoi kena apni NDPP te thakise aru etia apni RPI logote ahi jaise, sir? Thank you, press media. Ami NDPP te Gaspani 2 te senior vice president ase. Ami la naam Teni Kole Krosa ase. Ami kile NDPP charise kole tu, ami NDPP leader CM Neiphiu Rio, Chingwang Konyak lo eku bia pa nai. NDPP party khushi pai. Hoile bi kile RPI te ahise kole, RPI party chief tu ami khan dikhi ase. Etu parliament te manu jhagara kurile bi, kandi thakile bi, sob ke khushi kuribo para nimite ami party bi bhal paise. Aru amar party candidate Sir Shri Kashito Yepthomi, tai tu ekta visionary leader ase, young and dynamic leader ase. Ami khan tai ke sai thaki kene, tai ami khan constituency te ahibo koa tu ami khan tai ke khushi pai kene RPI te join kurise, NDPP chari kene, aro Sir Kashito lo piche te RPI candidate lo te join kuri loise. Aro ami kile NDPP charise kole tu, last time etu thik eneka ase, etu amar Sir Jalao lo te NDPP te ami 10 sal two term tai la kheti kurise. Etu eneka ase. Kheti kura tu amar Naga niyam te ami bi kheti thakia manu ase. Kheti kurile tu ami kheti malik ase. Ami kheti te pani line ani dibo, guru boishi dibo, nohole tractor dibo. Kheti kurile tu, kheti dhan guti dhurile tu, dhan pa dhan te ami kheti malik hua nimite adha loi. Adha tu ami la kheti kura manu khan ke diye. Kintu ami khan two term Jalao Rio lo thakia tu, NDPP te thakia tu, ami khan MLA tu hole tu dhan kheti tu dhan loise kole, tai he pura dhan tu loi loi amar la share 50% tu ami ke nedia hoise. Etu pra ami khan Gaspani 2 Jalao Rio lo thakia khan tu, etu tu ami khan tai la kheti kurise, ami khan dhan ami khan la share pa nai. 2013 te bi pa nai, 2018 te bi ami khan dhan tu khai sa nai, khali mithai ami khan ke khilai thakise. Etu pra, mithai khai thakile nohobo. Ami khan bi maiki bacha ase, sob ke palibo lagibo, koi kena ami khan Sir Jalao Rio ke chari kene, ami khan poila koa nishina, Sir Kashito logote RPI te join kuri kene, Gaspani 2 te tai logo khili bole hoi jaise. Thank you. Acha sir, aro ekta hudibole mon thakise. To yate to le to koa nishina Gaspani 2 laga apni senior party president thaki ase. To apni pra bhal pra bi koi dise ki itu to le to kheti to kheti malik to alag thakile bi, mati malik thakile bi, tate kam kora manu ase. Jeneka ki ami khan to kam kuri kena thaki na ahi ase, aro apni khan ke olop bi sa nai koi kena etu apni janai dia tu bishi khushi pai ase. To eta upor te aro ekta hudibole mon thaka to le to etia aro NDPP pra ami khan la Sir Jalao Rio la party khan pra party workers khan aro kunba ahile to apni to accept kuribo na, join kuribo dibo na nai? Hai, kile join nakuribo? Sob manu lagi ase, ami khan jun party pra ahibi, ami khan party strength, ami khan party tu bhal ase, ahibi, sob NDPP hole bi, NPF hole bi, ahi kene moi khan la join kuri lobi. RPI party tu bhal ase, amar candidate bi bhal manu ase, etu ami khan sob ke request kuri ase, ahi kene join kuri lobi koi kene. Aru kunba JDU la party khan bi resign kuri kene bi ahi ase koi ase, to apni as a party president thaka to kunba JDU la party khan to le to ami khan RPI laga party te ahi kene join kuri kene ase na nai? Aste aste JDU bi ahi ase, aro first batch ami khan NDPP party Gaspani 2 khan to 22 manu etu RPI te join hoise. Piche te bi aro NDPP bi ahi ase, NPF khan bi aste aste ahi ase, aro etia apuni khan paper, press media te bi dikhi thakibo, JDU khan bi ahi ase. Aro aha manu sob ke ami khan welcome ase, eke logote party strength kuribi koi kine ami khan request kuri ase. Thank you, sir. Thank you, sir. Etia aru Ghaspani 2 khan karne apni khan la samne te ami khan youth president ke anibo pare ase, apni nijor introduce kuri di kena aru ek bar kiba ekta koi dile bhal ase. Moi la naam tu Matthew MDP ase. Moi RPI laga 5 Ghaspani 2 la youth president designated ase. To moi ekta kile moi RPI join kurise koa tu kobole mon. Aro kile Z Kashito la piche te ja ase koa tu moi ekta clear cut koi dibole mon karne ekta duita kotha koi dibole mon ase. Ami khan laga MLA Sri Jale Rio tu 10 saal cholaise. Hoile bi youth khan tu satisfied hua nai. Youth khan tu wind of change etu lagi ase. Oh, young dynamic leader. To amar Kashito tai la visionary tu bhal ase koi kene ami khan yate shift bi kuri loise de. Aru youth khan bi more and more youths are coming to our side, our RPI side. Aru ekta kobole mon hua tu RP tu national party ase, NDA la alliance ase koine, ji hoile bi ami khan government te thakibo. Aru ami khan manu khan 1 ghonta kam kurile ami khan 3 ghonta kam kuri ase youth khan to. Ji hoile jutibo koine na. Etu karne jutibo koine ami khan biswas ase aru wind of change, changes tu ani dibo koine ami khan biswas kuri ase. Youth khan etu believe kuri kene kam chuli ase de. Etu koi dibole mon ase. Thank you, thank you, thank you. Etia Ghaspani 2 khan laga youth khan logote kobole mon ase. Apni Ghaspani 2 change kuribo mon jai ase koile, ami khan ki change kuribo lagi ase? Ami khan candidate change kuribo lagi ase. Matlab party change kuribo lagi ase. Kiman din, kiman sal apni khan etu party workers khan aru ami khan laga NDP party khan para tate Ghaspani te rule kuri kena ahise. Apni khan jani ase etu. Etia youth khan aru jiman Naga manu Ghaspani 2 te thaka manu khan para etia apni khan etia huni loise ki manu bishi alag alag party para, NPF para, NDPP para, JDU para aru bishi ahi kena join kuri ase koise. Rally te aru aste para ulai jabo aru I hope that Nagaland change kuribole ami khan candidate change kuribole ase aru ami khan la sir Kashito bi ekdom tai bi ekta capable public leaders aru party workers strong ekta thaka manu ase, etu para hi support kuri dile bhal koi kena etu bi ekbar apna khan ke request kuri ase. Thank you so much for watching my channel.